Efengyl tangnefedd odd he dros y byd a deled y bobloedd hith lewydd chi gyd na boed neb heb wybod am ganiad y groes a brodyr i'w gilydd o dynion o boes. Sancteidiad y ddeia gan ysbryd y neb oed Iesu yn frenin a neb ond efe y tywys o geithau mewn heddwch ei draed a phawb yn ddiogel dan adwydd ei waed. Efengyl tangnefedd dos rhagor ty nawr a'i doed y gyfiawnder oedd nefoedd i lawr fel na bydd o mwyach na dial na ffoi na chariad a dryfel ond rhyfel y dwy. Efengyl tangnefedd odd he dros y byd Efengyl tangnefedd odd he dros y byd.